numei khat in ah a galpa hehpih thei in a dam ding deihsak ahih leh, tuni in ah ei pen galmat samat zong hi peuhmah lo i hih manin ah mite a deihsak ding, mite tungah itna nei dingin Topa in nang le kei hong hilh ahi ta ve. Halleluiah. Tua nungak nonu in ah Naaman a muh ciangin, phak ahih ciangin, ci khempeuh kang kei ciangin, tua a phak pen a muh takteh hehpihna lungsim nei hi ve. Aw, hih ka galpa ahi hangin ah, hih Naaman pen a phak pen dam thei ding hi ve aw, cih khat pen aman ngaihsun. A theihna pen imcip lo in ah hong genkhia a, kua kiang hong gen hiam cih leh a tonu, galkap mangpipa i zi kiangah hong gen hi. Israel gamah pai henla, kamsang om ahih manin ah kamsang Elisha kiangah pai leh Elisha in ah damsak thei hi. Tua dante damsak thei hi. Misi nangawn ah phong thei hi, ci-in ah a gen takteh galkap bupa i zi in zong tua thu pen zaknop sa ngaungau ahih manin ah, hih thu peuhmah pen ka lawmpa gen leng hoih in ci ei, imcip ding thu hi kei ei, ci-in ah hong theih tak ciangin galkap bupa kiangah hong pai in ah, a pasal ahi galkap bupa kiangah hong gen hi. Hih numei no nong ciahpih nu in ah, na lawmpa nang pen Israel gamah pai lecin dam ding kamsang, hong damsak thei ding kamsang om hi, ci hi ve. Bangci na lunggulh hiam, ci-in ah a dot tak ciangin ah, tua leh Naaman zong pen, tua dan om ahih takin ah ut mah si ngei, dam nuam taktak ing kei pen. Hih dan pen mi lakah zong ka zak kei mawk ahih takteh, bangbang ahi zongin ah dam nuam ing. Dam nading lunggulh ing, koici leng hoih ding hiam, ci-in ah hong ngaihsun in ah, tua leh a ngaihsutna kumpipa kiang gen hi. Kumpipa kiang a gen tak ciangin ah, kumpipa in ah, Syria kumpipa in ah bang ci, a galkap mangpipa dam nading ahih nak leh pen bangbang ahi zongin ah sem ngam hi ta ahih ciangin ah, amah in ah lai khat hong gelh in ah, Israel kumpite laikhak hi. Israel kumpite laikhak in ah, ka galkap makaipipa Naaman pen nang kiangah kong paisak ding a, tua tak ciangin ah nang na hih leh Naaman i phak natna khempeuh pen na damsak ding hi, cih lai hi mawk ahi ve. Tua taktak ciangin bel ahih leh Syria kumpipa in ah kamsang, tua kamsang vai khong na na tel lian lo ahih ciangin ah kumpipa bek mah lai na khak pah. Tua ciangin ah Israel kumpipa in ah tua lai a muh takteh lamdang sa, eheu leh Naaman hong pai dingin ah, Naaman hong pai dingin a phak damsak kei leng Syria kumpi in ah ei Israel kumpi pen hong gakcip ding, hong hingkhawi lo ding, i gam hong sut nuam a, ngian kawi zang a hih dan a na sem veve maw ci-in ah ama sung panin ah kisungsiatna om hi. Dah mahmah ahih manin ah a puante balkek in ah, tua bangin ah lungkhamin om a, tua laitakin ah Elisha in ah bang na ci hiam cih leh, bang hong sawl in, na na ci ziau ahih manin ah kumpipa van bel hong zang mahmah mawk ahi ve maw. Kumpipa pen dah lua, damsak kei zenzen leh bangci ding koici ding ci-a a lungkham in ah, i gam pen Syria te in ah hong luh kik ding, hong luah kik ding, tua bangin ah sepna nei hi ding ahi ve maw, ngaihsutna nei hi ding ahi ve maw ci-in ah kumpipa a patauh laitakin, a hiang a phawk loh khat pen na na om a, Pasian in ah na khempeuh sem thei hi, Pasian in ah na khempeuh thei hi cih pen amah na phawk lian lo ahih ciangin ah, tua ahih manin ah lungkhamna pen kumpipa tungah na mawk ahi ve. Tuni in ah ka gen nop in ah, lungnopna i cih pen Pasian tungah om hi. Halleluiah. Ei pilna le ei siamna tawh vai i hawm sung tengin ah dahna, kahna, lunggimna, lungkhamna tampi tak om ding a, ahi zongin ah ei hong piangsak hong bawl Pasian kiangah i lungsim tunga i nuntaknate ap ngam a, ama khephung i zuat nak leh Pasian in ah ei lungkhamna lellel pen haksa sa lo in ah, mi khatpeuh zangin, ahih kei leh amah mah in zong na sem thei in ah, direct in sem thei in, indirect in zong a sem thei i biak Jesu hi. Halleluiah. Jesu in minthanna ngah ta hen. Khatna, a galmat numei nu in ah deihsak cih mawk pen guai, denin a gensa tawh lak pak ni maw. A galmatte pasal zong hi lo, numei khat in ah a galpa hehpih thei in a dam ding deihsak ahih leh, tuni in ah ei pen galmat samat zong hi peuhmah lo i hih manin ah, mite a deihsak ding, Mite tungah itna nei dingin Topa nang le kei hong hilh ahi ta ve. Halleluiah. Itna nei ding, deihsakna nei ding, tua pen Israel mi, tua numei no i lungsim tungtawn panin ah kithei hi. Tua ciangin ah mihing khempeuh pen damna kilunggulh ahih mah bangin ah, hih Naaman mahmah zong pen in ah damna a lunggulh mah bangin ah, nang le kei in ah Pasian sungah damna, Pasian sungah suahtakna a deih a tanu a tapate vive ahih manin, Topa tawh i kizop hunhun ciang Topa nasepna lianpi i mu ding hi. Halleluiah. Syria kumpipa in ah Israel kumpipa dingin ah i gensa laikhak ci ven ah, tua lai a khakna i gen loh khat om in ah, bang hiam cih leh, tua lai a na khakna sungah lai bek khak lo in ah letsong zong tampi tak puasak hi. Ci ve maw? Letsong zong tampi tak puasak. Tua ciangin ah Naaman damna ding ci ngiat mawk ahih manin ah tua hangah kumpipa pen a lau ahi ve. Letsong puasak in tua letsong teng nusia dingin Naaman a phak dam dingin ciah kik ding, tua pen Syria kumpipa i lunggulh hi mawk in. Kumpipa zong pen amah i ngaihsutna pan pen man veve ve. Ken tua a miphak koici damsak thei mawk ding cih khat maw? Om ahih ciangin, hih tengah zong pen bang gen nuam ka hiam cih leh, nasem khawmte ki-it zia cih tua gen nuam ing. Tuni-in ah nang le kei zong Pasian sungah unau sanggam khat le innkuan khat i hi a, nasem khawm vive i hi hi. Neu lua lian lua ci om lo a nasem khawm i hihna sungah ki-itna pen nakpi takin ah a kul le i kitamsak ahi hi. Syria thu um lo mite mahmah zong kumpipa in ah a galkap mangpipa a it zia kitel ve mate. Lai gelhsak ngiat, kumpipa in sai thum ngiat, sil tum ngiat a, letsong bangzah hiam khat tampi tak puasak a, paisak ahih ciangin a galkap a mite khat bekbek a itna pen lian mahmah hi. Tua ahih mah bangin ah tuni-in ah upna sungah ahi zongin, nasepna sungah ahi zongin ah i sepkhoppihte i it siam ding, i pahtawi siam ding, i thuakpih siam ding pen nakpi takin ah hih tangthu in ah hong hilh ka sa hi. Tuni-in nang zong na dinmun sungah na it ding, na buaipih ding, na sepsak ding mi tampi tak zong om kha ding hi. Tuate ah na sepsak zawh leh Topa nang a dingin ah na thupha ding tampi tak a koihte na mu ding hi. Halleluiah. Israelte tangthu limlim ah puan balkek cihte, puan hampi silh cihte a om ciangin ah lungkham tawpkhawk a nei uh ciang hi pek hi. Themcik lungkham pakin puan balkek pahpah cihna hi lo a, ka laisai si zaw leng maw cih dan a ngaihsutna a nei, a lung uh a kham mahmah ciangin puan balkek hi. Tua pen kamsang Elisha in ah na na thei lua mahmah ahih manin ah kamsang Elisha in, kumpipa aw, na lungkhamna teng thei ing. Bang hangin nang tua na lungkham na hiam? Tua na lungkhamna pa kei kiangah hong sawl lel in, ci se ve. Halleluiah. Mihing hihna panin en leng guai, thunei zaw kumpi khat i patauh pen bang hangin ah, ahi thilthial khat ci mai ni, i mitkha Pasian tawh a na kizom mizawng daipamte a khat ahi zongin ah tua pen bang hang lungnuam taka om thei zaw mawk ding hiam? Ngaihsut pen haksa hi. Kumpipa in ah thei lua mahmah ahih man a lung a kham hi a, ahi zongin ah Elisha leuleu ciangin ah amah a hauhna le a kumpi a za thute tungah kinga lo in ah Pasian tungah na kinga ahih manin, Pasian in damsak thei lel ding hi cih lametna nei khol limlim ahih manin ah kei kiangah hong paisak lel un, ci se ve. Tuni-in ah lungkham mite damna ahi ding leh lungkham mite a hehnem thei ding, lawp lo mite a lawpsak zo dingin Topa in hih takah paikhawm mimal kim a thakin thupha pia ngiat ta hen. Naaman zong pen kumpipa kiang uah tungin kumpipa in ah cih nading thei lo cih i gen khit ciangin a pan pen hi in ah, tua leh Elisha in ah kei kiang paisak in a cih takteh kumpipa na sawl pah lian. A na sawl pah lian tak ciangin amah zong va pai phei. Kongkhak kiang lutsuk ngam lo ve, kongkhak kiang a ding. Elisha in ah bang dan a na gen mawk hiam cih leh, na dam nop leh Jordan lui ah sagih vei va kipap inla, tua tak panin ah na dam ding hi, a ngimna bang ding hi, ci mawk ai ve. Tua pen ol mahmah ding hi napi-in ut lo mawk ai amah. Eh, khai, ci-in ah a hehna teng gen ai ve. Tui-a kisil ding veve ahih leh zong, ka hih leh zong, hih Jordan lui pen tui nin penpen hi a, tui siangtho lui dang, tua tui siangte tawh bang dan kisilsak sawm lo. Hih Jordan lui tui a nin penpen a bang hang sagih vei kidiah hen, ci mawk hiam? Kul mahmah kei, ka hehsuak ci vatvat ei ve. Ahi dan a leltak sagih vei kidiah ding, bang Jordan lui sese, Jordan lui sungah a kidiah ding maw, a ut lo hi ngiat ei. Tua le hih tengah a thupi mahmah leuleu, ama i nasem pam thupi ei ve. A galkapte ama i khut nuai-a te in ah bang dan a gen hiam cih leh, Naaman aw, damna lunggulhin i pai a, Elisha in ah na dam nadingin na khat peuhpeuh hong sawl hi leh zong a sem dingin a kuan i hi a, hong sawl bangbang a sem ding, i sep ding a kilawm mahmah a, a kizosa pai hi na piangin, ahi zongin ah tu-in ah kamsangpa in ah Jordan lui sungah sagih vei va kidiah in cih hong sawl mawk ahih manin, ei a dingin thu haksa hi lo hi, a ol lua hi zaw hi ven. Hih sangin ah a haksa zaw hong sawl leh zong i sep mah ding hi. Bang hang hiam cih leh ei dam nuam hi ve hang. Tua ahih mah bangin ah thangpaih lak kenla, heh lak kenla, hong gen bangin ah Jordan lui ah pai a sagih vei va kidiah lehang i dam, a dam ding hi lel lo hiam, ci-in ah a nuai-a pa, galkappa in ah hong gen ahi ve. Tua tak ciangah amah zong a lungsim kikhel kik in peih lo pipi a pai thei ding ahi ve. Ut pha lo ding hi. Ahi zongin ah amah la dam nuam hi mawk ahih manin ah a pai loh lah phamawh ahi ve. Tuni-in ah ka gen nop in ah, hih tengah galkappa pen a laizangah a om ding tuan ni maw? A tunga pa in kumpipa in amah it hi. Tua ciangin ah ama i nuai-a a nasempa in amah it hi. Nasepkhopna ki-itna kisam hi. Halleluiah. Sepkhopna in damna hi a, gualzawhna hi. Kumpipa in Israel kumpipa laikhaksak kei leh hih Naaman tangthu pen zong om lo kha ding a, zong a om leh zong dam lo kha ding hi. Tua tak ciangin ah kumpipa in deihsak mahmah a, galkap pawlkhat tawh paisak a, Naaman va tung mah hi, Elisha tawh zong va kimu mah hi. Ahi zong sagih vei va kidiah in a cih takteh ut lo citciat leuleu ahih manin pai kha valval a, heh lua kisa, lusim thei baubau ding ahi ve. Ahi hang a hehna pen a gen ciang galkap a nuai-a pa in na thei lua. Bang hang hih sagih vei kisil ding veve, Jordan lui ci, hih pa mah lui siang zaw hi lo maw, tui siangtho zaw hi lo maw, cih dan amah zong kiletsakna nang om ahih tak ciangah a ut lo hi na. Ahi hang a nuai-a pa in, ei pen bangbang hong sawl ahi zongin a kizosa pai hi ve hang, ci-in hong gen takteh amah in ah tua lamah kilehkik hi. Tua leh tuni in ah makai khat i hih leh i nuai-ate i it siam kul hi. Makai khat i hih leh i nuai-ate i thu zong khat veivei i man kul hi cih kilang mate. Tua pen nakpi takin thupi hi. I tungate tawh kipawlkhop dan, i nuai-ate tawh kizop dan, kithutuahna, sepkhopna, thu kimantonna pen nakpi takin ah thupi hi. Tua tak ciangin ah amah zong va kileh in ah, va pai, va pai in Jordan lui hong tung hi. Jordan lui ah va kidiah suk, thumanna hi lel e ci, va kidiah khat vei, nih vei, thum vei, li vei. Mihing ngaihsutna panin a siang hanhan le a kilawm ahi. Ahi zongin a sagih vei ciang manin ah nga vei hi in ah bangmah phatuam lo. Guk vei hi in bangmah phatuam tuan lo. Tua laitakin lungkia in ciah vitvut mawk le pen dam lo ding hi. Tua ahih mah bangin ah hih tangthu i gen ciangin ah upna sungah, biakpiakna sungah lungkiatna cih pen a nasempi vet lo na hi a, nungtolhna cihte, lungkiatna cihte pen Pasian zia hi vet lo hi cih zong kitheisak nuam hang. Tua bangin ah kumpipa deihsakna ngahin, tua tak ciangin ah a nuai-a pa i hanthotna ngahin, tua ciangin ah ama sung mahmah pan a thumanna kisinin, tua ciangin ah lungkiat lohna hong neih tak ciangin guk vei kipak suk ding to bangmah ci nai lo. Ka laisai hi peuhmah man nawn ding maw? Sagih vei lakah nga vei guk vei hi ta. Dam tuan nai lo, ka khe ka khuk ciangciang bek dam ta le kilawm ding hi ve. Ci kha ding ahi ve. Ahi zongin ah bangbang hi leh ci-in ah peih lo pipi mah in ah tusuk in ah hong din to tak ciangin thumanna sagih vei ci ahih manin tua sagih vei tui sungah hong kidiah tak ciangin amah pen a ci a sate a ngei bangin ah a naupang lai a ci vun ngeinate dan in ah pongman takin ah om kik hi ci mawk hi. Halleluiah. Tua hi mah bangin ah tuni in ah khat veivei ciang Pasian sungah biakpiakna sungah peih loh hun zong om ding a, i thanem mahmah hun om ding a, khat veivei ciang in ah khuang ging bek nangawn zong i zak thadah ding a, kikhop ni maw tuni i ci-in ah he hong kicih ciangin ka laisai a bang a cih the thu bang i cih hun zong om ding a. Hi mah ta se leh bangbang ahi zongin ah lungkiat lohna, nungtolh lohna tungah gualzawhna a na om hi mawk hi. Halleluiah. Pasian a phatphat, Pasian a pahtawitawi, Pasian tungah lungdam a koko mi le a kikhawm ngei lo, Pasian tungah lungdam zong a ko ngei lo mi pen khua sungah zong vak khawm leh a omzia uh kibang het lo mawk ahi. Tua hi mah bangin ute naute, tuni in Naaman nuntakna tawh tuni in tha i kipia a, hih nuntakna sungah thu tampi tak, etteh ding tampi tak om ding hi. Pasian thu ahih nak leh man ding pen, thuman ding pen nakpi takin thupi a, biakpiakna Pasian thu khat peuhpeuh ah neu lua lian lua ci om lo a, thumanna pen Pasian in deih mahmah ahih manin ah thu mang ding hang a, i nasep khoppih i pawlpi mite tawh, i member-te tawh, i siate tawh, i tungsiahte tawh ki-it khawm diamdiam in ah Topa min a thangsak khawm mimal kim ahi ciat dingin ah Topa tuni-ah i kihanthotna a thute a thakin thupha hong piaksak ta hen.